Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah, wa khassasahu bihamli asrarih, wa jazama minhu ilaihi bisabiqil inayah. Wa askuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at anbiya'uhu bihi wa asrarir rabbaniyah, wa waffaqana limutaba'ati sunnah. Jadi sidin ini banyak bisi sanad. Dan di mana ajaran beliau itu banyak nang dibahas sidin, sidin kada mambahas wahdatul wujud. Jadi urang melihat catatan Syekh Saman lalu maajarakan aliran wahdatul wujud tu kadada ampun sidin. Nang dilajarakan sidin catatan lawan Datu Kalampayan, bagi muridku sidin nang aku ijazahkan boleh dipakai dan boleh diajarakan itu wahdatus syuhud. Ini nang ditarapakan sidin wahdatus syuhud, salah satu daripada jalannya itu yaitu jalan Nur Muhammad. Ini nang diajarakan Guru Zaini bahari sampai sidin akhir umur masih ada urang nang batakun, urang nang suluk dilajari sidin masalah wahdatus syuhud. Jangan maambil jar sidin masalah wahdatul wujud, karena wahdatul wujud itu orang-orang tertentu, bukan ilmunya salah. Nang menerima kena tasalah, guru nang maajarakan tasalah. Ya nang duduk ni ya Allah Ta'ala jua karam sama sekali, makanya karam bujur baik. Ini kada karam bujur, kakaraman aja. Lalu banyak nang salah. Maka diusiati oleh Syekh Saman Madani, jangan mamakai wahdatul wujud jar sidin lawan Datu Kalampayan. Wasiat-wasiat Syekh Saman Al-Madani ini di samping di manakib ini nang banyak itu di kitab Sa'adatud Darain susunan Yusuf bin Ismail Nabhani. Di situ nang kawa maijazahakan itu Guru Zaini. Guru Saman sendiri kada mau sidin maijazahkan. Waktu Guru Saman Jalil maambil, catat aja di situ. Nang garisan-garisan kudabitan aku itu bawa lawan Zaini. Ikam di situ aja jar sidin. Jadi dabitan nang kaya Guru Saman Jalil itu lengkap. Ulun buka kitabnya. Ulun beijazah lah jar kudu pian. Catat aja jar sidin. Amun ikam handak beijazah langan sanad muttasil itu lawan Guru Zaini, Guru Zaini nang berhak, sidin menjalani, sidin sudah wasil. Jadi mun ada nang lain meijazahkan tu kada masuk di akal, karena ulun pernah membaca kitabnya sangat tinggi dan langsung urang nang maambil ilmu itu lawan suluknya. Amun kita nang kadada suluk, gurunya kadada, kanya ada suluk tu manyaluk gawian. Daur nang izin nang badaur-badaur kaya salah memaham. Di antara dabitan Guru Saman Jalil, aku maambil nang lawan guruku Syekh, mungkin nyambat Guru Saman Mulia Syekh. Ini bagus mana jo anu mangai keterangannya. Di situ dabitan sidin annan nura makhlukun. Lalu fal haqiqatul Muhammadiyah qadimun wa amma nuru Muhammadin hadisun, hazal farqu bainahuma fafhamil isyarat fa innahu daqiqun. Gitu dabitan sidin. Dabitan ini datang di mana? Ampun Guru Saman datang lawan gurunya, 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 gurunya. Ini dabitan Saifullah Turki, guru sidin. Waktu sidin membaca itu. Dan di dalam dabitan Guru Zaini daripada Guru Sarwani Abdan, gurunya, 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 sampai kepada Datu Kalampayan. Kan beturang besanad. Zikirnya pun besanad jua. Zikir Saman ini nang ijazah Guru Zaini maambil di Bangil dan maambil lawan guru arwah Guru Sya'rani. Sanadnya sampai sanad muttasil kepada Datu Kalampayan dan sampai kepada Syekh Saman Madani. Syekh Saman gurunya, gurunya, gurunya sampai ke hadrat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada sanad ampun urang. Coba ikam baca di sini waktu semua kaya di karaton. Makanya nang urang maamalakan zikir Saman pada wahini dihantup urang kada usah dilawani, badiam aja. Karena jar arwah tuan guru, lamun kita bapandapat ada sanad muttasil sampai kepada Rasulullah, ilmu itu dijamin kebenarannya, ada urang nang mahantup, jangan dibalas. Lamun kita balas, kita malajarinya ilmu. Lalu nya dapat ilmu, kita sing bahimat mamutalaah, mancari dalil, dua tiga pak rokok habis sudah. Inya nyaman lagi sing kita kirimi, dapatnya ilmu. Jangan dilawani jar sidin. Cuma ini jar sidin, santaranya tu kena di mana urang nang banyak maamalakan, lalu ada nang mahantup. Wahini banyak jua mahantup lawan zikir saman ni banyak. Lawan dalil-dalil, cuma dalilnya ambilannya daripada Muhammad bin Abdul Wahab, Datu Wahabi. Wajar aja Datu Wahabi itu nya katuju bahantup nang kaya itu jua. Karena kada diraguakan lagi, zikir saman ini ijazah Syekh Saman kapada Datu turun-turun lengkap dengan sanadnya. Kaya itu karamat Datu, lalu ilmu bahapal kada basanad, kada mungkin. Malahan tulisannya tu tulisan tangan sidin. Aku maambil lawan guruku. Karena Syekh Saman ini sidin hidup sesudah Abdullah Al-Haddad. Meninggal Abdullah Al-Haddad, sidin hanyar lahir. Dan sampat sidin mangaji lawan anak Abdullah Al-Haddad, Alwi. Alwi bin Abdullah Al-Haddad bisi anak Muhammad bin Alawi bin Abdullah Al-Haddad. Muhammadnya bakubur di Bangil, di Sanging. Karamat Sanging itu cucu sidin. Ujar arwah guru di Bangil, aku sampat tadapat dini tahun 23. Tahun 23 sin aku umur 10 tahun, dibawa oleh ayahku ke situ, lalu disuruh sidin, ini Haji Abdan, anak ikam ni sekolahkan ke Makkah, ini ada bakat, dapat putuh ini cagar jadi alim ganal. Nang lainnya pang, jar arwah Haji Abdan, sepupu sidin, kada usah, mengaji aja kena izin ke sini, dan nang lainnya badagang aja. Semuaan sepupu sidin badagang, sidin aja nang mengaji. Dipadahakan badahulu tadi oleh cucu Abdullah Al-Haddad, maka dihaul urang, banyak urang rajin bahaul situ dan bakaramat diziarahi urang. Jadi umur kada sampai 20, guru tu dikirim ke Makkah oleh Guru Kasyful Anwar tahun 30, tahun 40 Perang Dunia Kedua bulik sidin, sudah maajar dalam soal ketuhanan. Waktu di Makkah sidin maajar Ilqazul Himam Syarah Hikam. Barataan tuan guru, tuan guru Hanafi Gobet teh. Waktu dielangi aku sampai tuntung dini sidin baca Hikam di Masjidil Haram lawan Guru Sarwani Abdan, Mastur Jahri, bahari rektor IAIN, murid sidin jua. Sidin datang ke Makkah sudah alim mangaji lawan Guru Kasyful Anwar. Lalu diantar leh Guru Kasyful Anwar, waktu laut tutup bulik sidin. Sampat manamuni lawan cucu Abdullah Al-Haddad di Sanging. Dan lagi di antara guru Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu adalah Waliyu Zahid Sayyid Atiyah As-Sindi ini, dan Syekh Junaidi Al-Madani, dan Syekh Ali Al-Kurdi Asy-Syami, dan Sayyid Ali Al-Attar, Sayyid Ibrahim Al-Masis, dan Alawi Al-Haddad, badingsanak lawan Sayyid Hasan Al-Haddad, kaduanya ini anak Habib Abdullah Sahibur Ratib. Sampat sidin maambil situ, karena ilmu nang Jalan Nur Muhammad ni kebanyakan habaib nang ampunnya. Di daerah-daerah nang ilmu ini berkembang, baditi ke atas, musti ada sayyid nang maajar. Cuma ampun urang bahasa Arab pang nang kitab-kitab urang di situ. Cuma datu jadi memudahakan untuk anak cucu, lalu dialih kitabnya tu ke bahasa Banjar. Zaman Datu Jamal jadi mufti, banyak nang luput mandabit, disita sidin, dibakar sidin. Lalu dibujurakan sidin kitab Martabah Tujuhnya nitu. Itu nang bahari nang tuha-tuha maajar, lamun nang wahini kitabnya ada, banyak jua nang salah dabitnya. Dan ada jua kitabnya, gurunya kadada lagi, sudah banyak matian. Macam di Manado tu, Sulawesi Utara, penduduknya di dalam kotanya aja tuh 40% aja Islamnya, 60 tuh Nasara. Mun di kampung-kampung kadada, urang Nasara aja. Ada aliran itu berkembang. Waktu ulun di Manado tahun 81 tuh 8 bulan di situ. Sampat buka pengajian, diitihi habaib-habaib itu ada jalan itu. Itu murid sidin ada meninggal di situ, murid Syekh Saman Madani itu Syekh Mahmud Mansuari Assegaf. Sayyid, ada peninggalan sidin masjid. Ditakuni, sidin ni bahurup lawan Syekh Yusuf Makkiyah. Yusuf Makkiyah ni urang Bugis, urang Bone. Disuruh sidin ke Afrika oleh Syekh Saman Madani dalam catatan datu tu maajar di Afrika. Mahmud Mansuari urang Afrika, suruh sidin ke Indonesia, naik di Sulawesi Utara, Indonesia bagian timur, nang Nasaranya banyak berdakwah di situ, itu banyak nang maislamakan urang Manado. Urang Manado itu nang banyak berdakwah agama itu para habaib, urang kita nang kada habaib jarang alim. Nang kebanyakan itu bubuhan habaib dan bubuhan Salim bin Jindan. Alkhairat itu kan banyak lembaga-lembaga pendidikan Islam itu dari habaib. Perusahaan nang ganal tambang timah di Kotamobagu, ada kotanya itu ngarannya Kotamobagu, situ ada tambang timah, itu Sayyid ampunnya. Jadi bubuhan ni bila handak bolah masjid, lapor ka situ, lakas tuntung. Di mana isin padang-padang Kristen, lakas sin maulahakan. Kabupaten Bolo Mongondow ngarannya. Ada aja urang Banjar di situ. Ulun waktu ke situ ada. Pian ini di mana aja? Aku mulai bahari di sini. Urang mana pian? Urang Kalua, Sungai Durian. Gawian pian apa? Tukang jahit. Di kota Manadonya pun tukang jahit nang banyak urang kita Banjar. Karena urang situ mati makai jas. Nya Kristen. Itu jadi banyak tukang jahit nang bolah jas tuh. Kira-kira musim corona ni payu banar teh, banyak nang mati. Jadi mana-mana ada ajaran kitab Martabat Tujuh itu kebanyakan habaib dan gurunya Syekh Saman Madani. Di Patani banyak kitab-kitab bahari nang ajaran Nur Muhammad tu. Abdus Samad Palembang batunggu situ sampai meninggal, sidin nang menerapakan. Sidin meninggal ditarusakan pulang oleh murid Syekh Saman Madani, baimbai mangaji lawan datu, tuha sidin pada datu itu Syekh Abdurrahman bin Abdul Mubin, tuha sidin 30 tahun pada Datu Kalampayan, taimbai mangaji, maajarakan jua ajaran di situ masalah Nur Muhammad. Jadi mesti ada gurunya ini. Dan nang di bawah sidin ni mursyid. Lawan ajaran itu di Patani di bawah pengawasan mufti. Kada boleh maajar soal nang tinggi lamun kada izin mufti. Lalu di situ bagiannya ada undang-undang daerah di Patani itu bagi urang Islam mazhab Syafi'i, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu sudah perdanya, maka kita tak jadi bilanya kada Ahlus Sunnah kada kawa masuk situ berdakwah. Dan ajaran Nur Muhammad itu banyak dipakai urang di situ. Kadada Datu Kalampayan maajarakan dan kawan-kawan sidin masalah wahdatul wujud, wahdatus syuhud aja. Karena aliran daripada wahdatus syuhud ini tamudah. Kita-kita, Allah-Allah, kita beribadat atas izin anugerah daripada Allah. Itu aja yang ditarapakan. Kalau pang melalui panah kada. Karena mun melalui panah nih ngalih kita maajarakan, mun kita ini kada ada panah lagi, panat. Panat aja nang ada. Mun urang bahari panah, panah bujur. Sebab itu waktu zaman Sultan Tamjid, zaman Datu Kalampayan, Syekh Abdul Hamid Abulung dilarang maajar pada masa itu. Kenapa Sultan jadi melarang? Karena nang dilajari sidin ni kada cucuk menerima ilmu sidin nang aliran wahdatul wujud. Lamun sidin pribadi bujur aja. Nang mandangar nih karena nang daur. Itu bahari di Makkah, arwah Datu Ali jadi kada mau lagi sin ke masjid, ke masjid sorang. Waktu itu tahun 30, tahun 25 sampai tahun 30, imam di Masjidil Haram tu Syekh Abu Sammah. Abu Sammah itikadnya mujassimah. Aku kada turun lagi ke sini. Lalu sidin beulah masjid sorong di Sotoh. Siapa kakanakan nang halus-halus sembahyangan di situ, sidin imbah salam duduk muka lawang, salaman dua sidin 5 real. Lalu bagalar sadakah, bagawi kada, gawian babagi duit. Kada kawa pang kita nuruti urang wali. Mun urang nang wali napa aja jadi. Karena sidin handak manentang kerajaan punnya, aku aja bakalah, jar sidin. Lalu seluruh anak murid sidin nang urang Martapura, urang Kalimantan Selatan ada, Jawa ada, umpat bapingkut lawan sidin. Kada mau lagi sembahyang ke Masjidil Haram karena waktu itu mujassimah sudah duduk maajar Syekh Abu Samah dan badakwah sidin. Walaupun tangkisannya ada, cuma aku takutan Allah Ta'ala nitu bajisim. Cuma kada tardiri tulang, darah dan daging, laisa kamitslihi syai'un. Ada jua tolakannya, cuma mirip jisimnya, tasabuh lawan urang nang di belakang. Urang nang di belakang ini ada kalanya paham bujur, ada kalanya kada. Maka urang mangaji ka tangah malam pulang. Kadang-kadang ada nang kada tahan, kada mangantuk lagi, guring berataan. Napa handak paham? Makanya urang bahari maajarakan tu bahati-hati. Datu Kalampayan nang maajarakan tarekat lawan anak cucu sampai ka buyut. Buyut sidin bahati-hati, kalu-kalu kena nang mangaji jadi salah. Macam kita nang wahini banyak kalu nang salah tu dikarasinya aja. Nang nyata-nyata dalilnya luput dikarasinya jua. Jadi urang nang paham badiam ya sudah. Dan adalah hanya tun Syekh Seman itu salalu dalam zikrullah siang dan malam. Kira-kira mun kita handak manuruti ni barat, mun kadada beilmunya, bangun guring aja kita belum tentu ingat. Paling nang kawa arwah Guru Sin Ali. Arwah Guru Sin Ali itu abah sidin Guru Ali di Makkah tu paling alim urang Banjar, nang banyak bisi sanad, labih ratusan ribu bisi sanad. Arwah Guru Ali itu waktu zaman sidin, zaman sidin di Makkah tahun 30-an sidin masih hidup. Sidin ni murid Syekh Bakri Syato. Langkapnya ilmu sidin tah. Maambil lawan Bakri Syato gurunya, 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 sampai lawan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gurunya, gurunya sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sanad sidin muttasil. Itu nang ditulis oleh Abah Pamangkih bahari. Waktu ulun bilang aku maambil anu sinong Guru Ali. Tamasuk sidin Guru Ali itu guru nang kada mau bagambar. Kada mau gambar. Lalu aku jar sidin kada mau jua bagambar bahari. Waktu datang Syekh Yasin Padang ka Pamangkih pukul 2 malam. Nang mantarjamahnya itu bahari bubuhan anak buah sidin jua, Syekh Haji Sulaiman Kurdi. Pukul 2 malam sidin ka Pamangkih, majazakan musalsal awaliyah, majazakan sanad musafahah lengkap lawan sanadnya. Handak bulik bagambar lawan Syekh Yasin. Syekh Yasin itu kan guru sidin. Lalu ada kakanakan, anu, "Yah, Yah," jar, "maulah pian bagambar?" Aja, mau sidin bagambar. "Kanapa, Yah, pian mau bagambar, semalam kada?" "Aku," sidin, "kedatangan guruku, guruku mau haja bagambar, aku tiba haja," jar sidin. Ini bahasa sidin bahasa Hulu Sungai terus, jarang bahasa kita. Diberi Menteri Agama bahari waktu Munawir Sadzali alat olahraga. Terima sidin aja. Ucapan terima kasih pimpinan pondok, terima kasih banget aku si Menteri Agama memberi aku alat olahraga, biar kada olahraga aku ka balukar, saban hari aku ka balukar. Sidin bahasa sidin jua ya. Mangaji sampat aku di sidin Guru Ali itu macam-macam sanad bari sidin. Sama turun Guru Ali itu bisi murid ya Syekh Yasin Padang. Syekh Yasin Padang itu urang Padang, lahir di Padang, ganal di Mekah. Kalau dingsanak sidin Haji Toha jadi ketua MUI di Padang sampai meninggal di Padang. Itu nang banyak ulama mutakhirin nang bisi sanad. Sampai sanad batakai behera tuh kaya pa Nabi. Ada bisi sidin belajar gurunya, gurunya, gurunya sampai sanadnya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada telitinya sidin dah. Cuma sidin nang kada kawa dibahas barokok. Sidin barokok saban hari dua pak. Langsung Gudang Garam tu membari, manjuri kedutaan, dianjurkan ke rumah sidin. Sidin bawirid, guring kada barokok. Batuntung mana rokok, mana sisa. Jar arwah guru bahari, Yasin, sidin bakawan. Ikam kada batuk lah, Sin, barokok banyak? Kada, guru ai, jar. Cucu ulun kada barokok batuk jua. Bujur jua itu, kada lantaran rokok. Sidin 20 bungkus sehari. Jadi kekanakan tu mutalaah sidin dangarakan, tatap sidin barokok. Bubuhan nang Wahabi datang, serangnya sidin. Mana dalilnya? Babukakan sidin, baca ikam sorang dalilnya. Ikam bisa balum baca kitab. Ampih protes, kada wani lagi. Tatap sidin barokok. Lawan keadaan hal sidin Syekh Yasin tu as-sukun biwa'dillah, kada pernah memprotes. Awak tu sudah uyuh datang di Pamangkih bahari, datang di Kalampayan, bulik ke airport mahadangi pesawat, datang utusan. Ini tamu Bustanul Arifin hari itu kemanakan sidin ka Bulog bahari. Ini Syekh, pesawat kepresidenan terlambat datang, pian ni baasar hanyar kawa berangkat. Kalau pang kenapa ini kada? Iih, jar sidin. Aduh. Kakanakan membaca. Sidin membacakan, kakanakan menulis. 3 bulan mengirimi lawan Guru Zaini karya di airport Samsudin Nur 30 juz Al-Quran lawan tafsirnya. Pahadangan itu aja keramat waktu sidin. Kah, sampat bapander dulu. Wali pulang urangnya. Cuma bini sikung aja sidin. Bini sidin urang Iskandariah. Diperiksa dalam catatan datu oleh Guru Saman Jalil, pernah Datu Kalampayan kawin lawan urang Iskandariah, di antaranya katurunan keenam bini Syekh Yasin Padang. Hanyar aja meninggal, hanyar dalam minggu ini. Katurunan Datu Kalampayan bini sidin tu. Inya datu banyak jua bini. Nang mawaris banyak bini tu Datu Ali Junaid. Datu Ali Junaid ada jua kawin di Iskandariah, dapat anak Hasan Junaid, tukang gambus raja, lawan ading sidin jenderal polisi Mekah, Abdul Ghani, jadi pejabat anak sidin. Kan urang bahari nitu mah sampai di banua urang kawin. Mun kita wahini kada kawa, hanyar habarnya aja parang gayang turun. Cuma ujar urang nang banyak-banyak bini ta, bila handak babini tu bamodal. Aku ada bisi marina, bini sidin 28. Ampat nang menetap serumah, lalu diulahkan rumah ampat buah. Urang nyambat perang, nangapa perang, jar, ilmunya babini banyak. Kada usah nuruti, jar sidin, ngalih ikam. Ilmuku ni, sidin, mulai bahari sampai wahini bamodal tuli. Itu ilmunya. Jadi bini bamamai aku kada mandangar lagi, jar sidin, aku tuli sudah. Aku tambahi pulang, jar sidin. Kan kalau urang bini banyak ni paranaian, kada nang bapikir dua kali kada. Nah, itu mau jadi tah mun salang bapikir banyak. Tinjau ke sini, tinjau, bah, ngalih. Dan beliau senantiasa salat tahajud. Jadi salat tahajud beliau itu jam 2 malam, Syekh Saman tu sudah bangun sampai kena pukul 9 bisukan. Hanyar tuntung wirid sidin. Saumuran. Namun kita saka paling ada dua kali kawa isuk harinya meriap dingin. Garing, ada sidin tatap wirid. Dan suka uzlah, menjauhi dari bercampur dengan manusia, dan masuk khalwat, melazimkan ziarah ke Baqi, tempat kuburan segala istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan makam sekalian sahabat Nabi di negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap hari. Lalu ia berzikir dan membaca Quran di tempat itu saban hari. Syekh Saman tu gawian sidin nang kaitu. Mun kita pang napa kisah? Iih, mun nang anum masih kuat, nang tuha pang handak umpat jua ka situ. Awak sudah lapah, nang ngaran tuha ni macam-macam panyakit, kada komplikasi lagi gureh nagarasasi panyakit. Kabanyakan ini, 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 banyak sebuting ya tabalalar sudah. Adapun murid Tuan Syekh Saman radhiyallahu anhu yang kedudukannya sebagai khalifah sangat banyak. Jadi ilmu nitu nah imbah sudah diijazahkan sidin lawan murid sidin, mursid nang murid disuruh, ikam mun aku wapat ajarkan. Di antaranya Datu Kalampayan. Ada ijazah sidin tu nah lawan Guru Mahmud ulun melihat. Nah, ini sin ijazah Syekh Saman nang aja sin ini di catatan sini, manakala dijulung tarekat Samaniyah dan zikir nasid, ikam imbah aku mati kambangakan aja cepat ilmu ini dan ikam kedudukan sebagai khalifah ganti guru. Karena Datu Kalampayan itu datang mengaji lawan Syekh Saman sudah wasil sidin. Dan Syekh Saman Madani umur 10 tahun sudah hafal Quran. Umur 20 wasil, lulus suluknya sudah menjadi wali kutub di dalam negeri Madinatur Rasul. Umur 20 aja. Mun kita wahini umur 50 belum tentu jua, dunianya pulang rami wahini. Dan di antaranya anak beliau sendiri yang bernama Syed Ahmad As-Saman, wafat 6 Syaban 1193 di kota Mesir. Dan Siddiq bin Umar Khan Al-Madani, murid sidin jua, dan Syekh Abdul Baqi bin Muhammad Soleh As-Su'abi Al-Ansori, dan Sayyid Muhammad bin Sayyid Husin Al-Jufri, dan Syekh Abdul Ghani bin Abu Bakar Al-Hindi, dan nang kaanam murid sidin Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari. Termasuk murid sidin nang di catatan sidin, nang dibari sidin ijazah tarekat Samaniyah, mursid pulang, dan zikir nasid. Itu ijazah datu. Turun-turun nang masyhur meijazahkan almarhum Guru Sya'rani. Lalu almarhum Guru Sya'rani meijazahkan lawan Guru Zaini, ambil Zaini ikam ke Bangil pulang, jar sidin. Lalu maambil sidin ke Bangil tahun 62. Sidin maambil tarekat tu. Sudah umur 50 ke atas, anyar diijazahakan. Aku waktu batakun lawan Guru Zaini, aku jar sidin tarekat Samaniyah ni banyak urang handak mangaji, balum kuijazahakan. Tiga kali aku badapat Rasulullah suruh maajarakan, balum jua jar sidin. Sampai nang kalima, babila jar Rasulullah ikam maajar. Anyar sidin mambuka waktu di Karaton. Sudah umur 52 tahun, anyar sidin maajar. Karena urang maajar tarekat ni paling minim 30 manggutak tarekat itu kadada cacat. Tatap digawi. Lamun kita nang gawian banyak dunia, maambil tarekat lawan guru. 2 bulan digawi, 50 bulan parai, kada tagawi lagi. Dimapa handak mursid, urang kada manggawi dunia ni, itu aja. Ujar arwah Guru Takisung, aku nini dingai jar sidin. Aku nyambat sidin kakaknya abah, uma sidin basapupu dua kali dua arwah abah. Pamulaan maambil aku nini jar sidin tamasuk urang nang kada bisa bagawi. Waktu aku kawin sin bini nang pertama, bagawi apa jar sidin nang badatang nih. Bah, sedih aku jar sidin, pondokan ni kada baguna. Maka aku bakas pondokan. Aku buka jar sidin pelajaran-pelajaran bahari dan tarekat Naqsabandi lawan abah sidin Haji Ibrahim. Kalu macam ini jar sidin aku ditakuni urang bagawi apa, berarti aku ni dianggap urang kadada nang apa-apa. Badatang kawin. Andak bini jar sidin di Takisung, lagi rumah di pinggir laut. Bahaluan aku di pahumaan, bini maantari 30 tahun dalam hutan. Tapi hari Jumat turun masih wajib aku Jumat, kadangaran aja urang pang sih. Sudah 30 tahun, anyar aku maajar tarekat Naqsabandi, garabakan dunia datang. Kan jadi siapa nang pondokan ditakuni urang kada bagawi, akui aku pondokan kada bisa bagawi, cari jalannya bahaluat minta lawan Allah Ta'ala supaya hidup tu sempurna segala hajat. Ini perlu pondokan. Kan pondokan handak kalu babini. Kan kaya urang jua. Kan apalagi binian bungas, pondokan pinandu banar, gurunya gin pinandu jua, sama aja. Takuni urang bagawi apa jar pondokannya, ya kalo urang. Nah, ngaran pondokannya kada bisa bagawi. Bahuma kada bahuma jua, badagang maginnya kada bisa. Lalu aku bapikir, kalau macam ini ja sidin, kada baguna pondokan ni. Maka hadis Nabi jar sidin, siapa nang mangaji, nang alim, dicukupakan Allah Ta'ala rezekinya. Kenapa aku kada bisa menggunakan? Lalu bahaluat. Mbah bahaluat tu bisi tanah banyak, bisi kebun banyak, bisi harta banyak, bisi bini banyak jua sidin. Ini sembilan bini sidin. Tapi nang menetap sampai mati sikung aja, kada nang bagampir. Jadi jar sidin manasihati waktu tu aku membawa pondokan banyak. Kuat-kuat nang kaya tawakal lawan Tuhan. Apakah sidin digawi asa halal aja. Insya Allah nya baduit aja jar sidin. Unda pang bahari kaya itu jua. Wahini unda tulak haji rancak aja, semotor kaya urang jua. Tamasuk jua Guru Danau. Kaya apa jar Guru Danau tu ni ngaran, imbahan pian kah Guru Darussalam bahari? Bah, bah. Takuliling jua jar sidin nang mencari babinian, urang batakun bagawi apa. Hanyar bini nang ada nini jar sidin tabulujur umpat bausaha sampai aku banyak bisi sarang burung. Yang banyak kamu alim pian bisi. Ada pang jar sidin ta 30 buah. Aku bisi di Jinamas banyak bisi. Makanya aku termasuk takwa sidin, takut bini tuha. Sikung aja sidin bini, anak 14. Sama Guru Haji Nang Ramli kutakuni, pian ni ya bini berapa? Sikung aja sidin. Cuma anakku 16 jar sidin. Nah, sikung aja bini. Anak banyak, pintar pulang anak berataan. Lamun urang bini banyak, anak banyak tu wajar aja. Tuan Guru Sapat waktu meninggal 40 anak, bini ampat, wajar aja. Guru di Bangil 30, bini tiga, wajar aja. Dan waras ke-30-nya. Jar urang, napa guru ilmunya? Doa aja sidin. Senantiasa kita sumbahyang, jangan lupa mendoakan anak, generasi kita nang di bawah jadi ulamaul amilin, amiluhum bi ilmihim. Itu aja sidin madahi. Doa aja sidin mudahan jadi ulama nang amilin, amiluhum bi ilmihim. Dan di antaranya Syekh Muhammad Asad Al-Banjari, guru murid Syekh Saman dan Syekh Abdul Somad Palembani. Ini nang mengembangakan ajaran martabat tujuh dan ajaran sidin Wahdatus Syuhud di daerah Patani. Urang Patani banyak nang paham nih. Dan Syekh Abdul Wahab Bugis, sidin maajarakan ilmu sidin ni kada di Banjar, karena di Banjar mintuha sidin datu maajarakan, sidin maajar di Bone Bugis, di Sulawesi. Banyak urang Bone nang hafal urusan itu dan badapak bahari urang Bone banyak datangi Guru Zaini membawa kitab tu. Kitabnya bahasa Banjar dialih ka bahasa Bugis. Dibacakan lih guru, banyak tuan guru tuan situ baijazah, nang rosih pulang maamalakan ini ijazah Abdul Wahab Bugis. Dan Syekh Abdurrahman Misri, Bantan, ini ajarannya di Serang banyak. Ajaran Nur Muhammad ni tetap memakai bahasa Banjar dialih ke bahasa Batawi. Ini masing-masing guru tu menukil, dialih ke bahasa macam bahasa kita, bahasa Banjar. Banyak bahasa kita Banjar itu nang kita di Banjar kada tapakai. Ulun di Brunei mendangar bahasa rumah makan Padang. Nukar ya situ nasi bisukan. Mahaji urang mana pian? Aku urang Banjar jar sidin. Katurunan, mbah kenapa pian rumah makan Padang nih? Ai, aku sin di Padang jua rumah tu, Padang Batung. Tang Batungan Hulu Sungai. Bejual bahasa kita disuah, disingkat, ditalah. Nah, itu kan bahasa nang kada tapakai kita di Banjar nih, di sana masih tapakai. Di Patani Sorong urang Banjar tadapat masih bahasa Banjar utuh. Sugih pulang dagang amas. Haji Ahmad ngaran sidin. Jar urang, pian urang mana garang Pak Haji? Waktu bapander bahasa Inggris, inya bahasa urang situ. Nyuruhakan duduk bahasa Inggris, sidin bapander bahasa Banjar. Ih, sakalinya aku urang Nagara, jar sidin. Diam Tumbukan Banyu, diam aku, jar sidin, Tambilahan, umpat bapakku, jar sidin, ka Patani. Mulai manyudah aku, jar sidin, sudah diam di sini, tatap bahasa sidin kada baubah. Gampang bahasa ibu nih pang mendarah daging. Dan di antara karangan Tuan Syekh Seman, An-Nafahatul Ilahiyah fi Kaifiyati Suluki Thariqatil Muhammadiyah. Nah, ini nang mengandung Nur Muhammad kisah. Semua batarjih telitinya Guru Seman Mulia, tunggal butingan badapit kitab sidin, ini maksudnya, ini maksudnya, disalin oleh Guru Saman Jale, coba nang nyawa lihati, jar sidin, kitab urang bahari. Semuaan hal-hal guru sidin tu dibuat sidin di situ, kasan urang nang di balakang, jar sidin. Dan Irwanul Jalwat fi Sya'nil Khalwat, Kasyful Asrar fi ma yata'allaqu bi Ismul Qahar, Al Futuhatul Ilahiyah fi Tawajjuhatir Ruhaniyah lil Hadratil Muhammadiyah. Risalah Ighosatul Lahfan dan An-Nasihatil Ulwiyah fi Sadatil Ahdaliyah dan Risalah Asrarul Ibadat. Semuaan ini isinya dari awal sampai akhir kitab Syekh Seman itu wahdatus syuhud, kada mamakai wahdatul wujud. Lamun urang kita wahini ada nang wani maajarakan wahdatul wujud, taharat pada datu ilmunya, taharat pada datu. Karena di sini di akhir zaman, dalam catatan Datu Kalampayan, apabila sudah di akhir zaman, guru-guru nang mursyid bidang tarekat, baik bidang Nur Muhammad, tu banyak matian. Lalu muridku dan zuriatku nang terakhir, supaya salamat itikad nitu, banyaki mambaca salawat, murabbinya adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini wasiat sidin, banyaki membaca salawat supaya gurunya nitu langsung di bawah bimbingan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun tarekat, gurunya sudah banyak matian. Lalu munnya gurunya banyak matian, tiap tahun tu berkurang guru ilmunya. Nah, asal guru ini macam Guru Takisung tah meninggal, mursyid tarekat Laksabandi turun ke anak sidin kan. Aku mencatatakan lagi nya, pasan abah bila urang masuk, catatakan kaya ini kaifiatnya, langsung abah mimpin walaupun sidin sudah meninggal, kada kawa mewaris jua. Ngalih ilmunya. Aku, jar sidin, bahari dilajari oleh guruku di Madura, guru sidin Habib Ali Al-Hinduan. Itu daerah Pamekasan. Lawan maambil pulang aku sin ilmu nitu lawan Syekh Muhammad Ridwan itu di Bangkalan. Murid guru sidin Madura. Paling dahulu lawan Haji Ibrahim abah sidin. Itu tarekat Laksabandi. Lalu di dalam tarekat Laksabandi di sini kada memakai hu, hu, kada. Ah, ah, kadada jua guru. Ini nang ada tarekat itu melajari hu, hu, ah, ah. Itu tarekat nang diijazahkan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani dan diijazahakan oleh Syekh Saman Madani, itu tarekat Samaniyah nang hu, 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 nang ah, hu, ah, ah, hu, ah. Gunanya apa? Tarekat di dalam catatan sidin nang hu, hu, ah, hu, ah itu untuk naza kita handak sakaratul maut. Melatih, latih mulai wahini. Kita ni sudah parak pemutihan banyak sudah. Bila 65, iya sudah kita ni. Dan lagi setengah daripada karamat Tuan Syekh Saman radhiyallahu anhu dihabarkan oleh Mukran bin Abdul Muin dengan katanya, Ketika aku berlayar dari Swiss, ka negeri Hijaz. Manakala aku sampai di tepi laut, maka aku lihat awan sangat hitam. Kemudian turunlah angin topan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut, sehabis-habis takut. Maka aku berdiri di haluan kapal, lalu aku berteriak sehabis-habis suaraku, "Ya Saman, ya Saman, ya Saman." Maka aku lihat tiba-tiba ada dua orang berjalan di atas air datang ke kapalku. Seorang memegang di sebelah kanan, seorang memegang di sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkat dua orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat. Ini papadah murid sidin waktu batawassul lawan guru. Macam kita jua melihat kalau karamat Guru Zaini, lalu menyusun manakib, kaya itu jua orang bahari maambil berkat paguruan, bahwa paguruan kaya ini bujur tahkik ilmunya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita dalam berbuat taat, dan dijadikan Allah Ta'ala negeri kita ini negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang makmur, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala segera mengangkat daripada musibah penyakit nang beredar di negeri kita ini, dan mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, sempurna segala hajat, husnul khatimah indal maut, dan masuk surga bighairi hisab. Amin, Allahumma amin. Salah dan hilapnya ampun dan maaf. Hadanillahu wa iyyakum ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.